Tito. Pinapawisan. Tito. Nakabidyo ko yun. Binibidyo mo. O, diretso lang. Hello, Jana. Hello. Hello, yan. Hello. Jana. Oh, nagbibidyo ito. Magsalita kayo, hindi ito camera video. Jana. Hello, Jana. Hello. Tawa-tawa yan. Tawa-tawa. Hello, hello. Yan. Kitty, kitty. Kitty, kitty. Kitty, kitty, kitty. Hello. Ano po yun? Kaya nga. Hello, yun. Bakit lasing? Sabihan na kasi pakainin na. Saan? Oo. Ha? Mayroon. Gusto mo mag-soft drink? Sabi po daw, pag sakaling bibili po daw. Ano? Mamalaga na lang po daw sa peso, tapos may ano lang po daw para po malamig. Sinabi mo sana, maglagay na. Ay, nakatawa. Ano, nagpa-charge? Nagpa-charge. Opo, dito po daw, babantayan ang alam po namin. Oo, mawala. Hello! Smile! Smile, baby! Smile! Yung, may dun daw po, pinapakon sila. Ilan po kukunin ko dito? Dalawa? Isa lang? Na, Soft drink. kahit mga dalawa. Dalawang soft drinks man. Ano pong flavor? Flavor rin Coke at Royal. Royal po. Mas, saan ko kayo ito pinuhang tapis? Diyan. Alay po? May pakinak naman ito lang. Jana, hello. How are you, Jana, my love? How are you? Opo. Opo. Sabihin mo, hello, Mama Winnie. Hello, Mama Winnie. Iniipit o nailapit ko, iniipit niya itong kwan.